tai crand a chestyll mawreddog sy'n llawn hanes a thrysorau lu. Adeiladau sydd dal yma diolch i'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol, y National Trust. Ond yn ystod y cyfnod clo, mae'r llefydd anhygoel yma wedi gorfod cau ei drysau a neb yn cael ymweld. Tan rwan, gan fod yr Ymddiriedolaeth wedi rhoi caniatâd arbennig i ni gan mynd i fewn i'r adeiladau tra bod nhw'n wag. Ac i fynd i bob twll a chornel i gael darganfod a rhyfeddu at eu cyfrinachau. Fi di Tudur Owen, a dwi'n dipyn o geek hanes. Ac Elinor Grey Williams ydw i, dwi'n bensau'r cadwriaethol a mae gen i ddipyn o obsesiwn efo hen adeiladau. Mi fyddwn ni'n mynd dan groen yr hanes a dod wyneb yn wyneb ar gorffennol, y da a'r drwg. Dyma stori'r Ymddiriedolaeth yng Nghymru, y tir, y tai a'r trysorau. Wel, dyna i chi beiriant, mae wedi gweithio fyd. Yn y rhaglen yma, da ni yn Erddig, plasty hyfryd ar gyrion Wrexham. Dwi'n gartraf i'r teulu York i fyny grisia ac i fyddin o weision i lawr grisia. Mae'r dining room, a fedrwch chi ddechnegu bod pob fel yna, da ni eisiau mwy o win, da ni eisiau mwy o fwyd. A dychmygwch y prysurdeb fysa fan hyn, wrth i bawb rwythro gwmpas ac yn gweithio ei gilydd. Ond erbyn y 70au, roedd y tŷ'n wag ac yn mynd a'i ben iddo. Prin, da ni'n ystyried pan da ni'n sbio ar olygfa fel hyn, bod ti mewn gwirionedd wedi edrych fel hyn rhyw dro. Erbyn heddiw, mae'r tŷ yma i fwynhau yn ei holl ogoniant unwaith eto, ac mae yna ryfeddodau i'w darganfod ym mhob man. I mi, mae'r trysor mwyaf gwerthfawr yn fan hyn. Sbiwch ar hyn. Mae stori rhyfeddol Erddig yn stori am oroesi. Mae'r rhai yn deud bod o'n wyrth fod yr hen dŷ yma'n dal i sefyll, yn enwedig wrth feddwl gymaint o blastau Cymru sydd wedi diflannu dros y ganrif ddwytha. Ond yn fwy na hynny, mae'r lle yma yn llawn o drysora. Dwi'n debyg iawn i'r teulu yn arfer byw yma, achos dwi'n licio taflu pethau ffwrdd, dwi'n licio cadw pethau. Yn anhebyg i fi, mae nhw wedi llwyddo i gadw pethau sydd yn amhrisiadwy. Heddiw, mae'r tŷ hynod yma yn cael ei gydnabod fel un o adeiladau mwyaf pwysig Cymru. Yn gartra i'r teulu York am bron i 250 o flynyddoedd, ond yn ôl yn y 70au, mi ddeithon ni'n agos iawn at ei golli am byth. Ym 1973, fe drosglwyddwyd Erddig i'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol, ac fe aethon nhw ati i adfer y tŷ. Gymryd ni ryw funud bach cyn cychwyn, Elinor. Be ti'n wybod am Erddig ta? Dwi'n ymwybodol bod y tŷ bron wedi cael ei golli, a dwi'n gwybod bod yna brosiect cadwriaethol anferth, un o'r ei mwyaf, yr Ymddiriedolaeth wedi cael ei chynnal yn y 70au. Mae stori Erddig yn dechrau yn yr ail ganrif ar 15 yn 1682, pan gafodd Joshua Edisbury ei benodi'n uwch sirif Sir Ddinbych. Roedd Edisbury yn ddyn dylanwadol ac wedi gwneud arian mawr yn buddsoddi yn y diwydiant plwm yn Sir Fflint. Gyda'i gyfoeth newydd, fe ofynodd i'r pensaer Thomas Webb adeiladu plasty mawreddog iddo. Ond roedd y cynllun yn un uchelgeisiol iawn a bu rhaid iddo fenthyg arian gan ei gyfoedion i gwblhau'r adeilad. Yn y diwedd, aeth y dyledion yn drech nag Edisbury druan, aeth yn fethdalwr ac bu raid iddo werthu dŷ newydd sbon i gyfreithiwr llwyddiannus o Lundan, John Mellor. Mi aeth hwnnw ati i ddod drefnu ei gartra newydd gyda'r celfi mwyaf moethus oedd i gael. Yn cynnwys y gwely sidan arbennig yma, gath ei gludo yr holl ffordd o Lundan ar gefn ceffyl a chart yn 1720. Gan ei fod o mor brin a mor fregus, mae'r gwely'n cael ei gloi y tu ôl i wal wydr, ond heddiw, dwi wedi cael mynd i fewn. Mae o'n brydferth. Dim wely mawr iawn, ac di feddwl fod o'n wely mawreddog. Wely reit fach oedd pobl yn llai ella dy gynnu? Wel, mae rhai pobl yn dweud oedd pobl yn llai, ond mae'n byr debyg mae yna waith ymchwil wedi deud oedd gwelyau'n llai ar yr adeg ono beth bynnag, oherwydd o'n nhw ddim yn cysgu wedi gorwydd i lawr yn llwyr, o'n nhw'n eistedd i fyny.
ar ffaith bod nhw'n cysgu fel yna, oherwydd bod nhw wedi cael lot o fwyd. Yn eistedd fyny? Yn eistedd fyny yn ei gwely. Ac o'n nhw'n cysgu fel yna, oherwydd y bwyd i gyd a'r... o'n nhw'n cael y gleddau mawr yma, a felly o'n nhw'n eistedd i fyny i gysgu. Cafodd y tŷ ei adeiladu yn ystod y cyfnod adferiad neu'r restoration, ac mae'n enghraifft arbennig o'r bensaerniaeth hwnnw. Wedi iddo brynu'r tŷ, aeth Melir ati i ychwanegu 2 adain ychwanegol bob ochr i'r tŷ gwreiddiol. Ac yn rhedag ar hyd flaen y tŷ oedd yr onffilad, cyfres o stafelloedd oedd yn llifo o un i'r llall. Ffasiwn o lys brenhinol Ffrainc oedd o, a dim ond y pobl pwysicaf oedd yn cael mynd o un stafell i'r llall i gyrraedd y pen. Mae'r stafelloedd wedi haltro dros y canrifoedd, ond mae'r onffilad dal i fod yn nodwedd pwysig. Mae'r dodrefn sy'n ystafelloedd yma yn werthfawr dros ben, a felly gorfod aros dan gynfasau llwch yn ystod y cyfnod clo. Ac mae Elin o'r hyd yn oed wedi gorfod tynnu ei bŵts mwdlyd. Mae'n neis. Mae'n neis dydi. Ne. Felly'r salŵn di hon, mae gwneud ddrws yn fanna, oedd yn edrych allan ar yr olygfa, achos dwi'n gwybod Mae'r olygfa mae'n bendigedig, yndi. Mae'r cyfres o stafelloedd yn parhau, a da ni'n mynd i ochr o'r cynllun wan, lle mae'r stafelloedd dal fel oedden nhw yn cyfnod Melir, a stafell tapestry di hon, a mi weli di tapestries Melir ar y wal. Ond mae seis y stafelloedd yn llai do, so fyma. Yndi, so fel hyn fydda'r gosodiad, y onffilad wedi bod yn wreiddiol gyda fo. Mae'n cute, dydi? Di, mae'n neis. Stafell Sieniaidd di hon, a mae fach oherwydd mae'n dilyn cynllun llawr Melir, sef cyfres o stafelloedd bach, a mae wedi cael ei addurno gyn y teulu Yorks, ddilynodd so ornaments nhw, ond mae'r cyfuniad reit cute yma, dydi? Mae hwn yn un o'n hoff stafelloedd i ar yr onffilad. Ond mae'n un stafell arall ar ôl. Oce. Mae'n mynd i ysgol hyn. Capal di hwn. Gafodd ei roed i mewn gyn Melir, ond di cael ei addurno wedyn gyn y Yorks. Dwi'n cymryd na'r teulu fydd yn dod i fan hyn i addoli. Ie, na chdi wedyn, y teulu sydd yma wedyn, y morwynion a'r staff yn eistedd fanna, ac oedden nhw'n dod yma bob ora am 8:45 yn ôl y sôn, ond ddim ar ddydd Sul. Achos oedden nhw'n mynd i capal go iawn ar ddydd Sul. Dyma lle fyswn i fyd, bob ora'n gofyn am fyddiant. Bu farw Melir yn 1773 ac fe etifeddodd ei nai, Simon York y tŷ. Dyma ddechrau 240 o flynyddoedd i'r teulu York yn Erddig. Ac fe gafodd pob un etifedd ei enwi naill ai'n Simon neu'n Philip. Dim llawer o ddychymyg ta. Felly, ar ôl marwolaeth Simon, Philip oedd yr etifedd nesaf, ac mi nath o hefyd barhau ar traddodiad anghyffredin i'r cyfnod oedd yn Erddig o ofalu'n dda am y gweision. Ac mi a Philip gam ymhellach gan ddechrau'r traddodiad o dynnu lluniau'r gweision. I mi, mae neuadd y gweision yma yn Erddig yn unigryw, achos dwi rioed wedi gweld unrhyw beth debyg i hyn, sef y gweision, y morwynion, y crefftwyr, y pobl ddaru adeiladu a cynnal a chadw'r llefydd yma. Da ni byth yn gweld nhw fel arfer, ond rwan, nid unig da ni'n gweld eu lluniau nhw, eu gwynebau nhw. Da ni'n cael rhyw gerddi bach yn fan hyn sy'n rhoi eu henwa nhw, be maen nhw'n neud, a hanes weithiau, eu teuluodd nhw. A dwi'n meddwl bod o'n testament i perchnogion Erddig dros y canrifoedd, gymaint o feddwl oedd ganddyn nhw am y pobl oedd yn eu gwasanaethu nhw ac yn gweithio iddyn nhw. Mae ganddoch chi rhain y ddau, mae hwn yn enwedig, Mr Rogers oedd hwn, y saer. Felly fod gan Erddig mae Trysorau lu, dwi'n meddwl fod y trysor sydd yn y stafell yma a'r hanesion sydd yn yr ystafell yma yn well na unrhyw beth dwi wedi weld mewn unrhyw un o'r tai mawr eraill. Da ni yn Erddig, plasty ar gyrion Wrexham. Mae'r tŷ trawiadol da chi'n ei weld heddiw'n ganlyniad i un o'r prosiectau adfer mwyaf pwysig a ddigwyddodd yng Nghymru erioed, wedi'r tŷ fynd ei ben iddo yn y 70au.
Fel rhan o waith cadwraeth yr ymddiriedolaeth, roedd angen achub y gerddi arbennig oedd yma hefyd. Wedi'u cynllunio gan William Eames, un o gynllunwyr mwyaf y cyfnod, maen nhw'n enghraifft berffaith o ardd ffurfiol oedd yn nodweddiadol ar ddiwedd y 19fed ganrif. Gwerth eu hadfer felly. Be fedrwch chi ddeutha ni amdano gerddi ochr Eames? Wel, mae'n nodweddiadol o'r style English landscape garden, ond wrth gwrs prif purpose o'r style na o addio oedd dim y prydferthwch, ond mae'n prydferth iawn, ond i gwella'r tir am amaeth, acos bob stad mawr yn y wlad eisiau cynhyrchu cymaint â phosib. Oedd y dŵr y problem mawr ar y pryd, acos oedd yr afonydd yn gorlifo a boddi'r cnwd a ballu. So oedd y addwyr fel Eames cymaint a periannydd dŵr. Yn gredigol ac yn ymarferol, aeth Eames ati i ffeindio ffordd o atal y dŵr rhag boddi'r tir yn Erddig, ac fe gynlluniodd y rhaeadr cwpan a sosar yma. Dyfais ydi o sy'n casglu dŵr mewn sosar garreg ar ben y gyfanwaith ac yn signo dŵr i lawr fel rhaeadr, wedyn i gwpan sy'n ei drosglwyddo fo i'r afon i lawr fanna. Pwrpas yr holl beth oedd i reoli llifogydd oedd yn digwydd yn aml yn ôl y sôn o'r afon clywedog wrth law. Ac wrth gwrs, drwy helpu reoli llifogydd ar y safle, oedd Eames yn gwybod yn union be oedd yn neud, oedd o'n codi gwerth amaethyddol y tir o gwmpas y plas. Mynd a dod nath y Phillips a'r Simons dros y canrifoedd ac erbyn dechrau'r 19fed ganrif, Philip York yr ail oedd wedi etifeddu'r tŷ. Roedd o a'i wraig Louisa wrth ei bodda yn cynnal partis crand, digon o waith felly i'r morwynion lawr star. Ac achos mae Erddig ydi hwn, da ni'n gwybod pwy oedd yn gweithio yma. Oedd na un ferch o'r enw Alice Jones, oedd hi yma yn 1914, a mi oedd hi'n 22 mlwydd oed, ac oedd hi'n derbyn cyflog o bint, 6 swllt a 8 ceiniog y mis. A hefyd, yn ddiddorol, oedd hi'n cael 4 ceiniog o bres cwrw. Felly, dyma fysa y math o waith oedd hi'n neud, o rhaid wneud yn siŵr fod y cynfasa neu'r llineiniau bwr yn sicr yn berffaith. Mi fysa Alice wedi rhoi nhw o fewn yr defnydd gwarchodol yma, reit? Rowlio nhw i fyny. Wedyn, gan bod y cynfasa a'r defnydd wedi golchi mewn starch, oedd hi'n medru codi nhw wedyn rhoi y rolls yn y peiriant arbennig yma. Dwi rioed i gweld un fel hyn o blaen. Mangle box yn Saesneg, box mangle yn Gymraeg. Mi fysa Alice wedi dod rownd i fan hyn, dod at yr handlan yma, mae yna bwysa yn y bocs yma, mae yna gerig yn efo, neu o'n drwm ofnadwy. Mae'r defnydd ar y rollers yma fan hyn, mae hyn yn gyffroes iawn, achos dwi wedi cael caniatad, dwi'n mynd i gael neud hyn unwaith, dwi wedi cael caniatad i droi'r handlan yma. Mae'r peiriant yma'n amhrisiadwy, felly dwi am roi troni, reit, gan i weld os dwi'n gweithio, dwi wedi cael rhybydd fod o'n swnllyd, felly welwch chi, mae o'n troi yr rolls na, a mae o'n gwasgu yr cynfasa. Dwi wedi cael gwybod, os na gario ymlaen, mae o'i fod i newid cyfeiriad, heb fy mod i'n newid cyfeiriad, croeswch eich bysaf, neu fyddai'n cael bil mawr gen Erddig ar ymddiriedolaeth genedlaethol. O! Sbiwch ar hynna. Mae'n dod yn ôl ffordd arall. Waw. Mae'n nghalon i'n mynd wan. Sgwni os oedd Alice mor nerfus ac ydw i. A felly dyna fo. Dyna fel fysa Alice wedi wneud. Reit, dwi'n mynd i wario 4 ceiniog gwan achos dwi eisiau peint. Argol, dychmygwch y ffasiwn sŵn pan oedd yr holl stafelloedd i fyny grisia yn canu eisiau sylw. A mae o ddyfais eitha manwl a soffistigedig, sef mae'r weirans bach mae'n rhedag drwy'r tŷ i gyd, drwy system o focsys, a mae'n tynnu ar y cloch bach. Ac wedyn, mwyn i'r gweision gallu dod yma a gweld pa stafell ydi o. Mae'n bosib gweld pa stafell oedd yn haslo y morwynion mwyaf. Mae'r front hall yn fanna, lot o hoel ar hwnnw. Mae'r dining room, a fedrwch chi ddechmygu bod pob yn fanna, da ni eisiau mwy o win, da ni eisiau mwy o fwyd. Felly nid yn unig cyfansoddiad o fecanwaith yn amlinellu technoleg ydy hwn, ond i ni, cyfansoddiad sy'n amlinellu cof o bobl yn defnyddio'r stafelloedd
A pa mor weithgar oedd y morwynion hefyd o redag yn ôl ac ymlaen. I barhau ar traddodiad, fe gomisiynodd Philip hefyd bortreadau o'r staff, ond erbyn hyn, camera oedd yn ei rhoi ar gof a chadw. Mae'r cofnod parhaol o'r morwynion, bwtleriaid a'r garddwyr yn tanlinellu'r berthynas agos oedd dal I fodoli rhwng y teulu a'r staff. Ond mae yna un cymeriad wnaeth fygwth difetha'r berthynas am byth. Rhag I chi feddwl bod ti'n fel I gyd ar y gweithwyr yma yn Erddig, doedd I ddim. Wel, dim I bawb. Y gegin dim yn hyn. A dychmygwch y prysurdeb fysa fan hyn wrth I bawb rwythro gwmpas ac yn gweithio ar ei gilydd yn paratoi'r bwyd ar gyfer y partis a'r gwledda mawr. Da ni'n gwybod am rai o'r manylion yma achos mae Louisa York wedi cadw dyddiadur reit fanwl a mae hi'n sôn yn benodol am un cogyddes o'r enw Ellen Penketh oedd yn gweithio yn fan hyn yn y stafell yma fel cogyddes yn 1913 tan 1917. A mae Louisa York yn hapus iawn efo'i gwaith hi ar y cychwyn, achos mae'n sôn am ryw wledd mawr. Mae Ellen wedi baratoi bwydydd, bob math o fwydydd, pawb wedi mwynhau hynna'n bob dim di'r rhedag fel watch. Ond chydig yn ddiweddarach, mae yna sôn am ryw 500 punt sydd wedi mynd ar goll. Roedd yr Yorks yn gwario'n wirion nes fod dim arian yn y coffrau. A phan sylweddolodd Louisa bod cyfrifon y gegin yn llanast, cyhyddodd hi Ellen Penketh o ddwyn gan y teulu. Arestwyd Ellen ac fe gafwyd achos llys. Amddiffyniad Ellen ei bod hi wedi gorfod prynu bwyd i'r teulu ar gredyd ac bod pob ceiniog wedi ei nodi yng nghofnod gwariant y gegin fel arian oedd yn talu dyledion y teulu. Mae bar gyfreithwraig Ellen Penketh yn llwyddiannus a mae'n cael ei ddarganfod yn ddi-euog a mae'r bar gyfreithwraig yn rhoi clec i'r Yorks drwy ddeud they are idlers on the path of life. Felly mae o'n gadael rhyw flas cas ofnadwy. Dychmygwch y sibrwd a'r hel clecs oedd yn mynd ymlaen yn y stafell yma ar y cyfnod yma. Jane Brown ydy'r dynas yma, a hi nath olynu Ellen Penketh. Gafodd y llun yma I dynnu yn 1912, 5 mlynedd ar ôl yr digwyddiad. Ond i'r Yorks ddim yn gadael bethau fynd, achos maen nhw'n sgwennu cerdd wan I ddathlu Mrs Jane Brown, maen nhw'n meddwl y byd o hynny. Her coming, we may here remark, brought to a close a period dark. For long on us did fortune frown, until we welcomed good Miss Brown. One whom this latter then replaced did for 5 years our substance waste, as foul a thief as e'er we saw, though whitewashed by uncivil law. Nôl yn yr ardd, dwi ar y ffordd I weld adeiladau arbennig na theilwa o waith adfer yr ymddiriedolaeth. Yn y 4edd ganrif ar 15, rhain oedd tai gwydr gorau oedd i'w cael. Roedd yn tebyg gan y Frenhines Victoria yn Windsor a Dug Devonshire yn Chatsworth. Mae yna 2 digwydr ar ôl o'r 4 gwreiddiol oedd yma yn Erddig. Mi gafon nhw wneud gyn y cwmni crem de la crem o'i gyfnod, Foster and Pearson, o swydd Nottingham. A mae'n bosib gweld y manylion gwreiddiol dal yma I gyd. Mae'r mecanwaith dal yn gweithio. Ond mae o'n ofnadwy o ddistaw a hyfryd. Dwi reit gefnus I ddweud gwir o'r garddwr o gwmpas y lle a'r cathod ma sy'n gorwyddian o gwmpas y lle mwynhau y hael. Mae le hyfryd I orffan y daith o'r gerddi yma yn yr cornel bach yma. Mae Erddig yn le gwych I fusnesa. Fe roddwyd y tŷ i'r ymddiriedolaeth genedlaethol ar un amod, ei bod nhw'n cadw popeth a pheidio taflu dim. O ganlyniad, mae yna 30,000 o greiriau yn y casgliad a pethau difyr ym mhob twll a chornel. Sbiwch ar hyn. Rover Tourer ydy hwn o 1917. Dwi 'di gwirioni. Mae'n fendigedig yn dydi? Ac os da chi isio bach yn fwy falle ar gyfer y teulu, wel dowch efo fi, achos mae gennym ni fwy. Mae yna Austin 1927 ydy hwn. Mae yna Austin 1924 yn fyna. Mae hwnna'n angen yn bach o waith. Os da chi'n poeni am yr amgylchedd, neu da chi isio mwy o filltiroedd am eich galwyn,
Wel, mae ganddyn ni ddetholiad o'r rhain yma hefyd. Mae bob dim yma yn Erddig. Erbyn 1966, y trydydd Philip York oedd yn byw yn Erddig. Roedd o wedi etifeddu'r tŷ gan ei frawd Simon, a gan bod yr un ohonyn nhw wedi priodi, roedd llinach yr Yorks ar fin dod i ben. Roedd Philip yn gymeriad hoffus oedd i weld yn aml ar gefn ei feic penniffarding. Gyda'r gost aruthrol o redag y tŷ ar y stad a dim incwm sylweddol ganddo, roedd bywyd iddo fo a'i gi Trixie yn reit wahanol i fywyda ei gyn-deidia. Mae rhaid chi ddychmygu rwan, ond drwy gydol y 60au a'r 70au cynnar, roedd Philip a'i gyd-defaid i bob bwrpas yn campio yn y stafell yma. Oedd hi'n ddychrynllyd o oer yma. Yr unig beth oedd ganddo fo i oleuo oedd lampa nwy. Oedd hi gartre fo yn llythrenol yn disgyn o'i amgylch o. A dyna pryd, ddaru'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol gymryd sylw yn y plasty yma. Roedd y tŷ mewn cyflwr difrifol, ond wedyn digwyddodd rhywbeth hollol drychinebus. Fe ddarganfeddwyd bod siafft o bwll glo cyfagos Wrexham wedi achosi subtitles, ac roedd y tŷ wedi suddo 5 troedfadd. Roedd na beryg o iawn y byddai'r holl adeilad yn disgyn ac roedd angen ymatab ar frys. Fe frwydrodd Philip York am iawndal o 120,000 o bunnoedd gan y bwrdd glo, ac fe drosglwyddodd y tŷ i'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol. Fe benderfynodd yr Ymddiriedolaeth werthu 60 erw o dir am filiwn o bunnoedd i achub Erddig. A dyna ddechrau, un o prosiectau cadwraeth mwyaf uchelgeisiol ac arloesol a welwyd erioed ym Mhrydain. Peth ydy efo gwaith cadwraethol, mae'n job ddiddiolch llwyr. Prin, da ni'n ystyried pam da ni'n sbio ar olygfa fel hyn, bod ti mewn gwirionedd wedi edrych fel hyn rhyw dro. Sa ddim ffenestri yn y llun yma, mae'r to ar y goll, mae'r holl loria tu fewn wedi mynd. A dyna lle mae rôl yr Ymddiriedolaeth yn ofnadwy o bwysig i le fel hyn. Oherwydd, heb edrach ar lyniau fel hyn, sa ni ddim callach bod y gwaith wedi cael ei wneud. Oherwydd, rôl gwneud gwaith cadwraeth ar unrhyw eiddo, ar unrhyw safle ydy cadw fe ddistaw a peidio deud wrth neb. Felly bod ni'n ailgreu'r hanes fel oedd o cynt. Wysti be, Elinor, o'r 6 lleoliad rydyn ni'n weld yn hwn, de, Erddig ma ydy fy ffefryn ni. Ia, pam? Mae yna rhyw deimlad cartrefol yma, mae yna rhyw groeso yma, dwi'n meddwl. A dwi'n ama fod o wbath i wneud efo'r pobl sydd wedi bod berchan y lle yma. Mae nhw i weld fel bod nhw'n rhoi gwerth ar bobl yn ytrach na petha a dangos i hunan. A mae hunan dod drwodd pe ti'n crwydro gwmpas y tŷ yn sicr. Felly cyn gymaint o stori gadwraeth sy'n i Erddig, dwi wedi ffeindio bod hi hefyd yn stori o bobl hefyd, sef stori o bobl wwan yn ogystal a'n hanesyddol. So, rhyfedd, bod ni'n adlewyrchu yr un math o syniadau. Ie, am y tro cynta ac yn unigryw, dwi'n meddwl, ges i wybod enwa yr gweision a'r staff sydd wedi bod yn gweithio yma ar hyd y blynyddoedd. A nid yn unig gwybod i enwa nhw, ond gweld i lluniau nhw mewn ffotograffs a lluniau oedd wedi cael eu cymryd 200 mlynedd yn ôl. A dwi'n meddwl bod hynny wedi bod yn brofiad arbennig. Dwi grediniol, ia. Cario ymlaen i warchod y llefydd yma ac yn sgil hynny, da ni'n dysgu mwy amdan ni'n hunan ac amdan y rôl mae'n cymdeithas ni, ti'n gwybod, wedi i chwarae yn siapio'r llefydd yma. Yndi, bendant. Etifeddodd Philip York y trydydd du oedd yn rhydd iddo gynnal ac a ddaeth o fewn trwch blewyn i gael ei ddymchwel a'i golli. Yn ei anffawd, buodd ddigon caredig i drosglwyddo Erddig i'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol ac mae ei gweledigaeth nhw wedi rhoi bywyd newydd i'r tŷ hynod yma i ni gyd gael ei fwynhau.